Đây là passenger gate di ha jadi klasi auto train itu please pergi di 40 familiar part.
I have Senior First Officer Kenneth. The cabin is Karen and her team. They're in charge of your safety today, so pay close attention to all their briefings and all their instructions. We're still about 10 minutes away from scheduled departure time. We'll have a taxi and engine start time of about 15-20 minutes and a flight time of 2 hours and 30 minutes. Should be a smooth flight, weather in Yangon quite similar to here this morning, and during the day temperatures are around 33 degrees and light westerly winds. As we approach Yangon, we'll get back to you with a weather update and arrival time. Until then, please sit back, relax and enjoy the flight with us. Jetstar Asia Line ခီးစဉ်မှာ 3K581 ဖြစ်ရန်ကုန်မြို့သို့စီးနှင်လိုက်ပါလာသောခီးသည်များကိုဒီမှုရှိတဲ့ကွာလီမောင်ဝင်များကလိုက်လဲစွာခီးကြိုဆိုပါရရှင်ခီးသည်များပေးရတဲ့ကင်းရှင်စေရအတွက်မိမိတို့လက်ဆက်ပစ္စည်းများကိုကောင်းပေါ်ရှိပစ္စည်းများထားရကန်တဲ့ဖြစ်စေမိမိတို့ထိုင်ကုန်ရှိအောက်ရဲဖြစ်စေတေချာစွာသိသိထားပေးပါနဲ့တက်ရခါပါရရှင်မိမိတို့ထိုင်ကုန်ဘက်များကိုတေချာစွာပတ်စင်ထားရနေထိုင်ကုန်နောက်မိနေဘန်ဝဲများကိုတဲမှစွာထားရှိပေးပါနဲ့တက်ရခါပါရရှင်ဒီမှာထပ်ပေါင်းနာရှိထိုင်ကုန်တဲ့ထိုင်တော်ကြီးတွေများနေဖြစ်မိတို့လက်ဆက်ပစ္စည်းများကိုဥကောင်ပေါ်ရှိကန်တဲ့တင်သားသိသိထားပေးပါရန်သိပေးရပါတယ်ရှင်ဒီတွေများအလုံးလေးတက်ပြီးထိုင်ကုန်ကပတ်ထားရန်အချက်ပြသီးမိငိမ့်ပြီးထိသတ်မှတ်ထားသောထိုင်ကုန်များတွေသာထိုင်နေပေးပါရန်နဲ့တက်ရခါပါတယ်ရှင်ကျိုးမဲ့တယ်လီဖုန်းများနဲ့ရေဒီယိုလေးလိုင်းထုတ်လွှင့်နိုင်သောလက်ဆက်ပစ္စည်းများကိုလုံးဝအသုံးမပြုဘဲပိတ်ထားပေးပါရန်သိပေးရပါတယ်လက်ဆက်ပစ္စည်းများဖြစ်သော laptop ကွန်ပျူတာနဲ့လက်ကင်ကိစ္စတွေများသည်ဒီကြောင့်ဒီကြောင့်ထိသိဆိုင်ရာလက်စစ်ခွများလက်စကရီယာများကိုနောက်ဆက်ဖြစ်စေတဲ့အတွက်ထိုင်ကုန်ကပတ်ပတ်ထားရန်ချက်ပြမီလေးမျိုးတွေလုံးဝအသုံးမပြုဘဲပိတ်ထားပေးပါရန်မြစ်တရခပါရရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Ladies and gentlemen, this morning you are traveling on the Airbus A320 and it's important that you are familiar with the safety features of this aircraft. Please give attention to our crew members. Having us about done up low and tight. It's essential for takeoff, turbulence and landing. To do it, put the clamps to the buckle and tighten as shown. Undo it by lifting the buckle flap. You should keep your seatbelt done up wherever you are seated just in case we come across any unexpected turbulence. In your seat pocket, you will find a safety briefing card that shows the brace position and other important information or to do in the likely event of emergency. Please take a moment to read it before we take off. The A320 has 8 emergency exits. Look to where the crew is pointing to find the nearest exit. A good way to remember is to count the number of seats between you and the exit. The crew also point out likes the X and a path to the exit. If we have to evacuate, we must leave our cabin baggage behind. Remember, during an emergency, the crew will be most help to you, so follow their instructions. Should oxygen be required, a mask will appear above you. Pull it down firmly. Put it on quickly over your nose and mouth and tighten the strap. Once your mask is working, you may help others, including children. Your life jacket is located where there is a ridge under your seat. To put it on, place the life jacket over your head and clip the waistband at the front. It has 3 tabs and a mouthpiece for inflation, a whistle and light for attracting attention. You must only inflate your life jacket as you leave the aircraft. To prepare for takeoff, ensure your seat back is upright, armrest down your tray table stowaway and your window shade is open. Finally, check your seatbelt securely fastened low and tight. Civil aviation laws require to comply with all safety notices and signs on the aircraft.
Tampering with or theft of aircraft items is an offense and may result in fines or prosecution. Smoking any part of the aircraft is prohibited and smoke detectors have been fitted. If you're not sure about anything we have told you, check the safety card placed in your seat pocket. Thank you for attention. Enjoy your flight.
note that if you're required to declare all your valuables, articles, including jewelry, on the passenger's declaration form if you intend to take it out of the Myanmar. If you're a foreigner carry more than US dollars 2,000 or in foreign equivalent, must declare this amount in the foreign exchange declaration form, which is available from the customs.
we don't expect any delay into Yangon, and we'll be a few minutes ahead of schedule. A nice mid-morning at 28 degrees Celsius, light southwesterly winds, good visibility. During the day, a little bit more hazy, and temperatures just above 30 degrees. I hope you've enjoyed the flight with us today. Wish you a pleasant stay in Yangon and safe on your journey.
Ladies and gentlemen, make your final approach into Yangon. Financial block is fully fastened. Sit upright, tray table straight, and the sheet is open. Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒီဆက်လက်စစ်တော်မြဖြစ်ပါရဲ့ခီးတဲ့များမိမိတို့ထိုင်ကုန်ပေါ်များသိကြတော့ပတ်ချင်တိုင်း။အဲတော့မိနေတဲ့တော်များကိုတမန်တော်ထားပြီးဒီပေါင်းလေးကများဖွင့်ထားပေးပါရင်ထပ်မံရေးဒီပေးရပါလို့ရှင်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ Welcome to Yangon. The local time is 25 minutes past 10 in the morning. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign is switched off. Take care when opening the compartments as the baggage will move during the flight. If your mobile phones or portable electronic devices within reach, you will now switch them on. However, your seatbelt must remain fastened. Do pay attention to our announcements even while using our devices. We will be using the forward door to disembark. On behalf of Captain John, Senior Press Officer Carlos, and the rest of the crew, we'd like to thank you for choosing to fly with Jetstar, and we hope this gets soon. Have a nice day ahead, and good morning. ကျေးဇူးပြုနောက်ဆက်ပါရှင်။ကျမတို့လေးယခုရန်ကုန်ပြည်ဆိုင်ရာလေးစိတ်တို့ဆင်းသက်ခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒေသစံတော်ချိန်မှာမနေ့10:25မှာရှိပါတယ်။ဒီနေ့ညအားလုံးထိုင်းကုန်ကပတ်ထားရချက်ပြမိနေပြီးဒီလုံးဝရဆိုင်တော်မှာဒါမိမိတို့နေရာများမှာထပ်ပြီးကြပါရဲ့မြေတရခံပါလိမ့်ရှင်။
ဘောပေါ်ရှိပစ္စည်းများထားရကံများကိုဖွင့်တဲ့အခါပစ္စည်းများပြုတ်ကျလာနိုင်တဲ့အတွက်သတိပြုကြစေလိုပါတယ်။လက်ကိုင်ဖုန်းများကိုပြန်လည်ဖွင့်ရအသုံးပြုလိုသူများအနေဖြင့်မိမိတို့လက်ကိုင်ဖုန်းများသည်မိမိတို့လက်လန်းပြီးသောနေရာတွင်ရှိပါကဒီခုချိန်မှစပြီးပြန်လည်ဖွင့်ရအသုံးပြုနိုင်ကြအောင်သိပေးရပါရရှင်။ဒီလိုများဒီပေါ်မှာမထွက်ခွာပြီးမိမိတို့နိုင်ငံခုလက်မှတ်များနေတဲ့ဆက်ပစ္စည်းများကိုမိမိတို့တပါးတည်းယူဆောင်သွားကြပါရတဲ့တရားပါပါရရှင်။ Just I surely Jama keys in this city like Balado, Kide Nago, the Mujin de Guadi, Mamma, two bed, Jesus de Shibaration, Chakima, Tomato, so good, Yoli Maration, Chase de Maration. Gentlemen, your captain speaking. We have vacated the runway, but our parking stand is currently occupied. Another 5 minutes, then we'll continue our taxi. So do remain seated with your seatbelts fastened.
Cabin crew, just up the doors.